Tini October ni 31st sangrong salo Korbuk Subdivision IPFT party ni bwkhaktwi kuchuk beremni dagimung bai kaichuku eba noita panchayat no twiwi Regional Committee eba Anchal Committee khajakha. O Regional Committee eba Anchal Committee khajakmani naharmung phainai salo teibo kwrak khe IPFT party no bahai khe tisawi mannai. O kok saka Korbuk Block Vice Chairman borom gwnang Pranab Tripura. Iswrni mung bai ang swmai tango, party IPFT ni samung tangnai, Tipraland no tei wngnai, o chini party ni hukani je samung bai, je chini hekma kokno hwnwi, sakma kokno sanai. Ang Iswrni mung bai swmai tango, party IPFT ni nirdesh bai chini dophani o samungno. Puila no hambai chini media friend no. Tini chwng Korbuk Division Party IPFT ni wngwi kwtal Regional Committee chwng miyani simi no khanani chengkha. Chini high level ni nirdesh bai thanai 28 tarigo chini kaisa CHC meeting mani pore chini high level ni common je joto division no onchol ba regional committee khawi abono chwng list ma pathoknai. Hwnkhe omo hai kheno chwng Korbuk division bo miyani simi chwng chengjakha, miya puila o chwng total chini Korbuk division under o, Korbuk block under o 22 ta ponchayat, Silasori block under o 8 ta ponchayat. Hwnkhe chini party IPFT Korbuk division under o 30 ta ponchayat khobjago. O 30 ta ponchayat miya o puila o chwng 1 number, aro soita ponchayat khobjago, aro chwng miya khlaikha. Tini khe chwng 3 bai 4, chini Jotonbari range bai Korbuk, omono base khaiwi tini oro total noita ponchayat, duita regional committee, mane duita onchol committee tini oro khajakha. Hwnkhe omo hai kheno chwng onchol khamani pore chini party IPFT ni high level ni borok, jara observer, district observer rok, borok phaiphinai. Chwng bongni bwskango chini regional committee joto president secretary no twi chwng borok bai malainai, borok oro chini oro meeting khaibai phinai. Hwnkhe chini party IPFT ni wngwi chini jara tini no regional committee khajakmani jara president secretary manai rokno, bongno bo ang paiphlaiya hambai kha khaio. Bongni bisingo chini o Korbuk division o party IPFT taisa haino hai agami dino taisa changa wngwi chwng bacha phimani hinwi chwng kha khai. Ito 3 number tongo pasta ponchayat, 4 number oncholo tongo charta ponchayat. Total duita regional committee, borok aro duita noita ponchayat twi khajagwi tongo tini. Committee swnamjakmani bwskango tamo samungrok khlainani bagwi naharmung? Bwskango chini bwskango jahate chini Tipraland ni kokno chwng taibo para para o teibo kusuk rwna bagwi chwng omo hai kheno thanai phuru bo Delhi dorna hindi thanai 23 August chwng thangwi phaio. Omo hai kheno rajniti rwrwgo kaisa party IPFT tongo ba agami dino chini party IPFT ni hoite bo chwng VC election o bar bar khaidi hinwi chwng chini central level hoite bar bar wngkha khwlaijakna thangwi tongo. O VC election mojing thung mojing ya chini party IPFT tini bo tiya, khwna bo tiya, chini Korbuk division ni wngwi.